Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer ttṣawra-kini i wen-id-xeyyreɣ n wass-akini wis 4 yebrir 2022, d iḍ wis 3 n Remḍan. Bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, amek i d-yettili uɛeẓẓar ɣef 9 d uzgen n yiḍ, ttṣawra-ki 9 d uzgen n yiḍ, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Nniɣ-as, xeyyreɣ-d akka imekwan, dakini d tuffɣa n lǧameɛ, akka d-tettwalim, dakini ad nuɣal ɣur-sent, akka ciṭuḥ, ad nuɣal ɣur-sent. Donc, dakini d talemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, voilà, llant tkeryas, d acu nniḍen, llan lɣaci leḥḥun, fetḥen aṭas les magasins, fetḥen les magasins, llan wid iɣelqen, llan wid ifetḥen, ladɣa wid yessewwayen akkagi lgaṭu, pâtisserie, nwala igezzaren fetḥen, aṭas les catégories akka, wid yeznuzuyen lqecc diɣenni. Akka d-tettwalim dakini d abrid yettawin la rue de la Paix, taki dɣa i d la rue de la Paix. Voilà, akka tt-id-tettwalim. Dak ur qwan ara wid ifetḥen, d acu, llan wid yellan. Taki d talemmast n temdint, akka d-tettwalim dakini, tella yiwet lqahwa dinna, tefteḥ. Yella umkan akini, tturaren warrac dihina. Akka d-tettwalim, dakini d lqahwa-nni, aṭas i d-ittruḥun, ttmerriḥen dinna, ttreyyiḥen. Voilà, nwala kan yiwet lḥaǧa terra-d lwelha-nneɣ, les bancs publics-nni deg umkan-agi ulac-iten. Wakini d lǧameɛ akka i d-tettwalim. Nniɣ-awen deg ujardin akini, llan les bancs publics akken n wuzzal, ǧehden mliḥ, ɣaben tineggura-akini, ur neẓri ara ma d taɣiwant i ten-ikksen, neɣ imahat yella wi ten-yewwin, axaṭer akken teẓram, tettili tukerḍa di leḥwayeǧ yeɛnan le cuivre d wayen nniḍen. Ur neẓri ara, lmuhim ttwakksen complètement, ur d-iban ara. Akka wen-nniɣ daki d lǧameɛ imi d-ffɣen yimẓillan, nwala diɣenni taẓallit aseggas akini n ttarawiḥ, taẓallit-nni rennun mbeɛd lɛica, nwala-tt belli fessuset, lmacayix ur d-ttawin ara aṭas n Leqran, ttawin-d l'essentiel, ttẓallan tmanya rekɛat, rennun mbeɛd ccfeɛ d lewtar, u d ayen i yeǧǧan lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu yeččur d imẓillan, yeččur, walaɣ-t yeččur mliḥ d imẓillan, aṭas i d-iḥeḍren taẓallit-akini n ttarawiḥ. Akken qqaren, c'est allégé, ur ttɛeṭṭilen ara di leqraya, ɣɣaren-d Leqran, meɛna ur ttɛeṭṭilen ara, mačči akken nwulef tiswiɛin, akken qqaren, d leḥzab i d-ɣɣaren deg iseggasen iɛeddan, u aṭas i d-itteffɣen, u ḥeddren, ur ttɣiman ara ad qqimen. Dakin nniɣ-awen d ajardin public, tettwalim, ulac les bancs publics-nni, ttwaɣaben, ɣaben, ur neẓri ara anda qqlen, leɛǧayeb, voilà, donc, voilà, d tikini i d-tṣawar, nniɣ-as ad awen-tent-id-awiɣ, ad d-twalim akkagi tamdint n Tizi Wezzu di Remḍan akini, amek i tella. Bien sûr, ad nuɣal ar zdat ɣef lexbarat i d-nettawi akkit diɣenni, ladɣa ɣef terbaɛt n JSK, ɣef la FAF, Ɛmara yettaxer umbeɛd yeqqel-d. Belmaḍi ma ad iruḥ neɣ xaṭi, llan wid yettpusin nnan-ak ilaq ad iruḥ, llan wiyaḍ nnan-ak ilaq ad yeqqim, axaṭer di juin akini llant des compétitions neɣ amek. Donc, ad nuɣal ar wayakini i tikkelt nniḍen. Voilà, nniɣ-as kan ad wen-id-awiɣ ttṣawra akken twalim tamdint n Tizi Wezzu ussan akini amek i tella. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen neɣ di tewriqin ara d-nawi, les vidéos ara d-nawi anda nniḍen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.